Bonzour bann kamarad internot. Bonzour bann kamarad lapres prezan. Donk, zordi, le 15 mars 2024, dan konferans de pres Linion Moris, ena telman kiksoz pou koze sa vandredi la, nou pa pou kapav koz tou. Si nou get lasemenn ekoule, be, ena boukou levennman. Deza, lindepandans, 56em ane lindepandans, 26 an Repiblik. Inogirasion pon, promosion, e plin dot soz, pansion. Ladsou ki kokin PlayStation, lor ki nou koumanse? Ale, mo pou koz rapidman, e serte de lavi, biensir. Mo pou koz tre rapidman lor pansion. Pansion ki vinn a 13 500 roupi, be, li lezitim. Anyway, nou bien kontan. Tou dimoun o nivo Linion Moris, nou bien kontan ki bann kamarad a la retret pe tous mintnan 13 500 ki ti dir depi avan. Me mo pran le pwin par rapor a CSG. Se CSG ki pe permet pey sa diferans la. Me CSG an limem, li enn tax, hein. Fode pa nou panse ki li enn fon de pansion, li enn tax, tou sinpleman. Enn tax ki sak lane raport plizier miliar, enn tax ki tout lapopilasion peye. Me li pa soutenab dan letan. Savedir, 2025, 26, 27, 28, 29, 30, pena sime CSG pou soutenab an 2030. Linion Moris inn desid, kan li pou o gouvernman, pou revwar konpletman sa sistem pansion la, pou ki nou vinn enn sistem ki soutenab, pou ki bann zenn ki pe travay azordi, kan zot pou al laretret, zot pou gagn enn retret korek. Mo donn zot de trwa sif pou ki nou tou konpran ki manier pe takse lapopilasion de plis an plis. An 2016, an 2016, la totalite de tax e kontribision sosio, totalite tax, savedir mo pe koz income tax, corporate tax, TVA, e lezot tax, property tax, et cetera, y compris social contribution, li ti 85 miliar pou lane 2016. Lane 2016, le minis de Finans ti Pravind Kumar Jugnauth. Linn ogmante sak lane. 2017, 2018, li ale mem, linn ogmante. Apre, inn vinn CSG. An 2024, sa lane la, dan kelke mwa, total tax e kontribision sosial pou 170 miliar. 85 miliar 2016, 170 miliar 2024. Pa mwa ki dir sa, li dan bidze minis Padayachy de lane dernier. Savedir, Morisien inn pey 85 miliar anplis depi 2016 ziska 2024. Nou bizin konpran ki kas la pe tir ar noumem sa. Me inn double. Dan bidze lane dernier, minis Padayachy, li fini prevwar ki li pou tir zi lapopilasion ankor plis an 2026. Parski an 2026, popilasion pou kontribie 206 miliar lor tax ek kontribision sosial, CSG prinsipalman. Donk, nou pa bliye, napa lontan, nou Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, limem, li ti dir li enn Per Nwel. Per Nwel pou fer enn ta kado. Eski zot konn kit Per Nwel? Kot oumem, ou donn li kas pou aste ou kado? Ou donn li enn ta kas, li aste enn ti kado pou ou? Eski se enn zafer ki soutenab? Li pa soutenab ditou. Mo donn zot de trwa lot sif. Lapopilasion morisienn, azordi, 2024, li dan le 1 264 000, roughly. 2024. An 2030, li pou bese. An 2050, li pou vinn 1,1 milion, li pe bese. Tandi ki lapopilasion a la retret pou kontigne ogmante. Kan nou ariv 2100, se pa mwa ki dir, hein, se bann exper dan dan statistik, nou popilasion pou bese a 860 000. Savedir zenn ki pe ne azordi 2024, an 2100, popilasion morisienn pou 860 000. E pou ena enn gran mazorite dimoun ki a la retret, ki pa pe travay. Donk, seki mo pe rod dir, sa model CSG la, li pa soutenab. Deza, NPF, nou kone ki li la. Inn aret kontribie. Manier ki pe ale aktielman, an 2030, 31, pa pou ena kas dan NPF. Savedir, zis CSG ki pou permet pey pansion. Pansion dan limem, nou pe koz 45 miliar. Donk, li pa enn zafer ki soutenab ditou, ditou, ditou. Mo partaz enn lot sif avek zot. Parski nou pe koz tax. An 2016, 17, 18, property tax, property tax ti pe kontribie 6,5 miliar dan lakes gouvernman ki nou apel Consolidated Fund. 6,5 miliar. An 2024, li reprezant, li pou reprezant a zin 2024, 90 milion. 6,1 miliar an mwins. Li vre ki'nn tir tax minisipal resaman, ki ti enn bann promes elektoral, me nou bizin poz nou lakestion, kisannla ki benefisie leplis ladan? 6,1 miliar dan lakes an mwins. Tou sa sistem tax, pansion, li pa enn zafer ki pou kapav dire, parski li lie anmemtan avek depresiasion laroupi. 1 dolar ti 35 roupi 50 an 2015, zanvie 2015, 45 roupi 50 aktielman. Eski nou anvi ki enn bwat corned beef, enn bwat corned mouton ariv 500 roupi? Se sel manier ki minis Padayachy pou resi rekolte 206 miliar an 2026, kouma li'nn prevwar. E sa, nou bizin konpran li klerman. Ena lezot fason, ena lezot fason pou kapav ogmant pansion, reveni minimum, et cetera. Me nou pa pou koz sa zordi, me nou bizin konpran ki ena lezot fason fer, ena lezot pei ki travay. De tout fason, kas rant dan enn lakaz, dan enn fami, dan lekes de Leta, par travay, par zefor. Me pa kontinielman tir lavi popilasion. Nou kone ki la, grin sek inn ogmante. Kitfwa, probableman, Premie Minis inn larg sa pansion 13 500 ki ti prevwar anyway sa lane la, be parski li kone ki bann grin sek e ki bann lezot zafer pe ogmante. Me ankor enn fwa, li pa enn zafer ki soutenab, me nou, nou totalman pou ki bizin ogmant pansion, ki bizin ogmant reveni minimum, saler minimum e ot benefis. Linion Moris pou prezant so program ekonomik inpe pli tar, me pa zordi. Mo pas le mikro a Nando pou laswit. Mersi. Alor, mersi boukou. Mwa, mo pou sezi sa lokazion la pou koz longman lor ladekonzestion, parski se enn proze ki mo finn pilote pandan dezane, de 2014 a 2019, e mo pou fer mo bann komanter lor le proze inisial ki a ete fe e qu'est-ce que L'Union Maurice propoz pou fer. Me avan sa, mo pou fer enn komanter zeneral lor lapromosion dan, lepromosion dan lapolis, e mo koleg Rama Valayden, Met Valayden, li pou koz an profonder lor lapolis. Pou nou, dan enn sosiete, enn pei modern, nou bizin enn polis ki bien forme, bien peye e kot ena meritokrasi. Azordi, plizier milie, il semblerait mem apepre 6000 polisie finn forme, finn swiv bann kour, finn prepar zot pou lexame, finn atann enn promosion, E la, nou aprann ki enn sertin nomb finn promi, anviron 1700. E sa promosion la, olie amenn enn feel good factor dan lapolis ki bizin pou relev tou bann gran defi, law and order, me sirtou le defi de la drog, le trafik e tou lakriminalite ki al avek sa, li pe kree enn enorm fristrasion, seki extrememan grav, parski Pravind Jugnauth, finalman, olie li kree enn feel good factor au sein de la force, li pe kree enn gran fristrasion, parski lapolis deza li mal ekipe e li pa pe trouv so lavenir dan laprofesion, alor ki lepep bizin enn pei kot ena safety, law and order. Mo pas laparol mintnan a kamarad Rama Valayden pou koz lor sa dernie lexersis de fristrasion la, dernie lexersis ki finn amenn enn gran fristrasion. Mersi Nando, mersi lapres prezan, tou kamarad ki la. E seki inportan kone, seki lapolis dan ninport ki pei o mond, li zwe enn rol fondamantal. Leta de drwa, disiplinn dan enn pei, sekirite dan enn pei, lape dan enn pei, baz avan tou lor ou sistem de polis ki ou ena an plas. Avan, ou ti ena Ramgoolam, me Ramgoolam pa ti krwar dan lapolis e zame inn fer kwa ke se swa pou enn veritab refont de lafors polisier. Ou'nn gagn Pravind Jugnauth inn vini, Pravind Jugnauth inn al dan mem sistem. Fer bann ti zafer avek bann bi elektoral, me pena enn plan dansam pou reget lapolis. Nou'nn fini ena lakomision, diferan komision ki finn get zidisier. Nou'nn finn gagn osi bann reform dan MRA. Nou'nn gagn bann reform plizier plas. Me enn dan bann sekter ki pa finn ena okenn etid, pa finn ena okenn reform an profonder, pa finn ena okenn plan daksion avek enn vizion kler e net ki nou anvi avek nou fors polisier, se o nivo gouvernman ki'nn vini e o nivo bann premie minis ki'nn vini. Linion Moris bizin dir ki lapolis, nou ena lapolis tre a ker. Linion Moris dir ki pou nou, lapolis pou bizin enn eleman inportan dan le sistem ki nou anvi sanze. Pou li sanze, pou bizin sanz Police Act, pou li sanze, pou bizin sanz, amenn enn kod detik pou lapolis, pou li sanze, bizin ena transparans o nivo de lapolis, pou li sanze, bizin ena boukou, boukou, boukou de, ki nou dir, de klervwayans dan seki lapolis fer. E se dan sa loptik la ki nou, nou'nn prezant deza le Freedom of Information Bill. Se pa, mo redir li pou bann dimoun ki pa kone ou ki fer sanblan pa konpran, nou, nou'nn amenn enn bill travaye. Nou pa dir ki bizin ena enn lalwa pe koz li lao lao. Donk, ki finn ena? Le 12 mars, le Premie Minis, apre lexersis de desam de lane dernier, kot ti nom kat ACP e kot ti nom lekip de Jagai e ot, sa, le 12 mars la, le Premie Minis anonse ki pou ena promosion de 1785 polisie. Mo dimann bann dimoun ki pe ekout nou, ekout sa lexersis e mo trouv lapres inn not li, inn mete san ki fer enn kalkil matematik, donk ki fer inpe onte kan mem bann zanfan CPE, bann ki pe konzol PSAC, get sa, kone ki li pa tali. Premie Minis dir 1785. Or ki nou trouve? Nou trouv 1500 serzan, 125 nouvo inspekter e 40 sef inspekter. Mo redir li. 1500 kaporal pou vinn serzan ou polis pou vinn serzan, 1500. 125 nouvo inspekter ki fer 1625, e 40, li fer ou, ki li vini, li fer 1665. E zot dir ou 1785. Seki sokan dedan, se ki enn 12 mars pe anons sa, zet sa latet dimoun, e tou dimoun inn krwar ena 1785. Donk sa, enn sif ki inportan, kifer nou pou dir li inportan pou nou, Linion Moris, parski le pouvwar an plas, parski Premie Minis, parski lakwizinn, parski le komiser de polis ki enn instriman di Premie Minis, de lamafia, ki zot inn fer zot? Zot inn gard sertin dan zot pos pou ki bann lapolis ki alasol ou ki kapav lafami et alasol, ou pou bann rezon basman elektoral, pou nom zot bout par bout. Se matin, ver le 2 er di matin, ena dimoun atraver SMS inn gagn zot notifikasion de promosion. Eski li posib? Larepons e non. Ki sa promosion la inn amene? Sa promosion la inn amenn lafristrasion, kouma kamarad Nando inn dir, fristrasion zeneralize o nivo de lapolis. Demoralizasion zeneralize o nivo de lapolis. Inn amenn, kouma dir, enn foupa malis ki bann lapolis pa pou anvi travay o nivo lapolis. Si ou ena pou aplik enn lalwa kont le DFSC, le komiser de polis, seki zot inn amenn par sa promosion la, zot pe koz disaffection among the police force. Eski sa promosion la, li korek? Kan gagn promosion, si ou dir li pa korek, ou pe bles dimoun. Me lapromosion an limem, kan ou pe nom 1500 serzan, seki fe pou lemoman, kan li nom sa, li nom sa across the board, se sa ki nou apel le koudeta, e ki demin, ninport kisannla vini, enn komiser, enn nouvo komiser vini, enn nouvel lekip vini pou sanz lapolis, pa pou kapav donn lot nominasion, parski pou fini bloke. Donk, le MSM, le Premie Minis Lakwizinn, le komiser de polis, inn fer le koudeta an blokan partou, partou pou dime ena inikman sertin dimoun ki nome sou ler di MSM san pran an konsiderasion boukou de soz. Le Premie Minis dir pou pran an konsiderasion seniority. E seniority, les mo dir ou, pa'nn pran an konsiderasion ditou dan sa promosion la. Lapromosion ki finn ena pa'nn pran an konsiderasion seniority. Enn kote koz seniority, de lot kote pa'nn pran an konsiderasion ditou. Plizier polisie, ki se swa bann polisie ki travay dan lakour, ki se swa bann polisie ki pe travay dan police band, ki pe travay partou, pa'nn gagn, pa'nn benefisie de sa lexersis promosion la. Kifer? Parski li pa baze lor enn kiksoz korek, li baze lor ladiskresion. E bann zournal inn tom dan piez pou dir sa se le power, ladiskresion di komiser de polis. Fo! Se DFSC. Le komiser de polis kapav propoz, me le DFSC ena laresponsabilite pou verifie, pou tcheke, answit donn sa lalis la komiser, answit le komiser rann sa piblik atraver seki nou dir bann routine order, seksion 26 di Standing Orders de lapolis. Tou seki mo pe dir ou la, napa inn fer. Tou seki mo pe dir ou la, li eklat enn lot prinsip. Li eklat lefe ki li pa'nn baze lor lexame de lapolis. Li'nn baze lor enn lot kiksoz. Setadir, bann ki'nn propoz lexame resaman, pa tom dan sa sfer de promosion la. E zot pa pou tom dan sfer promosion la, parski kouma mo fek explik ou, 1500 inn fini nome, pa pou kapav nom ankor, e kan pa pou kapav nom ankor, vedir bann ki'nn pas lexame, inn trime, apre 5 an dexperyans kom polisie, parski enn kalifikasion ki ou bizin ena pou kapav konpoz lexame lapolis, e lexame lapolis, nou deza dir ou komie papie pe sirkile, e mo'nn bizin al reponn Central CID o sa nivo la, vedir donk, bann ki'nn konpoz lexame, inn konpoz lexame dan vid. Nou pez nou mo o nivo Linion Moris. Se pou sa ki Linion Moris dir bizin ena enn minis de linteryer full time. Enn minis de linteryer ki pou swiv lesoz, enn minis de linteryer ki pou responsab vizavi Lasanble Nasional pou reponn a de kestion, enn minis de linteryer ki pou responsab vizavi freedom of information. Donk sa se bann informasion kler ki mo pe donn zot ki ena. Mintnan, ki'nn arive? Ou kone lapolis se sel plas kot health and safety pa apply. Lor papie li apply, the state li liable. Me health and safety pa apply pou lapolis. Ki sa ve dir? Lapolis dan Moris se enn dan bann fonksioner ki travay dan bann kondision lepli nefas, lepli infek, e pena twalet kouma bizin, pena enn seri de soz. La pou siklonn, kan ti ena siklonn resaman, zot inn travay preske 4 zour, res dan stasion, pena barracks pou ki misie e madam. E dan sa promosion la mintnan, dan sa promosion la, pa'nn get madam kouma bizin. E nou kone ki ena enn feminizasion di krim. Me plis ki sa, si ou lapolis zis represif, petet ou dir ou pa bizin madam, me lapolis ena enn gran rol pou zwe, pa inikman represif. Polis pou lafami, polis pou lanvironnman, ena enn seri, polis pou lezanfan, ena enn seri lor tem ki lapolis zwe enn rol pedagozik, zwe enn rol pou fer ki dimoun napa rant dan krim. E donk, sa promosion la, kouma mo fek dir, pe kre disaffection. E disaffection, enn moman kot Jugnauth, Pravind ek so lekip mafia, parski limem inn dir ena mafia, pa'nn kapav kas lerin mafia, pa pe kas lerin mafia, kot limem sou li, Jugnauth, inn fer de sort ki zordi laz de konsomasion de ladrog inn bese, inn ariv an mwayenn mintnan 13 an, si bien ke sou presion, linn bizin aksepte pou donn metadonn a bann zanfan de 14 a 15 an. Li enn ave so fayit. E nou ena mintnan enn krim tou le 15 segonn dan ladefinision di mo krim. Savedir tou bann zafer ki fer kontrerman a lalwa, ki kapav amenn la, nou pe koz misdemeanor e nou pe koz crime limem. Nou pa pe koz, kouma dir, nou pe koz kontravansion. Si nou koz kontravansion, ena enn plis tou le mwins ki 1 segonn. Donk, sa se premie laspe. Deziem laspe ki inportan, sef inspekter. Mo donn zot enn lexanp. Ou kone konbien bon ofisie pa'nn gagn promosion? Inn donn bann dimoun, dan mazorite ka, se pa bann dimoun ki merite. Mo donn ou de lexanp. Ena Roland Debising. Roland Debising, se enn fin limie. Ena enn kantite kouma li. Me Roland Debising pa'nn gagn promosion. Eski Roland Debising pa'nn gagn promosion parski li ti pou reouver Quai Centre, Ramgoolam inn fer li pa gagn promosion? Sa enn fwa la, Jugnauth fer li pa gagn promosion. E kot ti pou al gagn veritab koupab dan lafer Hart, setadir zot tou mazine ki ti ena de pov inosan di Nor ti arete e ti resi large. Lot, inspekter Moorgen. Nou tou inn trouve resaman plizier soz inn fer. Pena promosion. Bann dimoun ki'nn dekouver rekor, ki'nn fer lanket, inn gagn aret e inn gagn rekor ladrog de plizier miliar, personn pa gagn promosion. Dimoun ki'nn fer resaman dan 335 miliar, pardon, milion de roupi de ladrog di Nor, kot ti aret kat Malgas e de Morisien, personn pa gagn promosion. Donk, kisannla inn gagn promosion? Inn gagn promosion VIPSU. E ou kone ki stand VIPSU stand mintnan? Very Instant Promotion Sugary Unit. Ou rant dan VIPSU, ou mont Cadillac, enn vites rekor. Ou konn zwe serpan e lesel la, se, nou zwe le dé la, snake and ladders. Donk, kan ou rant VIPSU, pena okenn snake. Ena enn ladder direk, kouma ou rantre, ou rant direk, ou gagn ninport ki sif, ou al direk ek enn lesel, ou al direk ziska 100. Dan lespas 15 mwa, ena dimoun gagn double promotion. Dan lespas 3 an, ena vinn asistan siperintandan. Eski li posib? Ankor enn fwa, larepons e non. Ki nou pe propoze? Parski nou kone lexame 2005, 2009, 2017, 2023. Pa koz kont lor Ramgoolam. Ramgoolam, so lepok, pena lexame mem. Pena promosion mem. Pa donn nanye mem. E sannla, li fer pou donn zis sertin dimoun. E lexame pena syllabus, lexame pena dat, lexame pena, ou pa kapav konteste, pena transparans, lexame korize dan lanwarte, lopasite total, lexame o nivo de lapolis. Nou, nou propoz plan dexame, syllabus pou lexame, e ki lexame tenir par bann dimoun andeor pei, parey kouma senior HSC, par Royal, kouma dir, Constabulary. Kifer? Parski ou kone lexame senior HSC, personn pa dir ou pa'nn gagn lorea, inn trik mwa. E kan lexame fer, physical test, kan fer mental test, kan fer bann lezot test daptitid e osi test pou akademik, ou gagn bann dimoun ki bien. E si ou gagn lafors polisier ki korek, ou gagn pei ki korek. E donk, pou nou, e rezilta bizin rann piblik, rezilta bizin met li direkteman lor nou papie, par exanp, lor Police Gazette, polis ki tir li lor Standing Orders, seksion 26, e ki rann piblik le rezilta de lexame. Mo ti pe dir Roland kifer pa'nn finn gagne, parski dimoun trouv de soz. Ki bann rezilta ki vini, sak dimoun kone kan pena klerte, ena seki nou apel bann conspiracy theory. Dimoun dir pa'nn gagne koz mo kas, dimoun dir mo pa'nn gagne parski mo kominote, dimoun dir mo pa'nn gagne parski mo res Stanley, mo pa res dan enn landrwa nimero, kot MSM for, dimoun pa'nn gagne, dimoun dir mo pa'nn gagne, eski koz mo apel Roland mo pa'nn gagne, eski parski mo apel Rajen mo pa'nn gagne, eski mo apel Souraj mo pa'nn gagne, mo apel Habib mo pa'nn gagne, mo apel Amoy mo pa'nn gagne. E ou pou trouv nou lapolis, li pa reflet Larepiblik de Moris. Kan enn pei so lapolis pa reflet Larepiblik, li pe sem dimal par devan. Savedir pou ena dimal pou gagne par devan. E se pou sa ki nou, nou dir transparans. Lot kiksoz zot pou gete, pena madam pa'nn respekte kota madam o nivo de lafors polisier, ni pou kapor, ni pou, pardon, serzan, ni pou sef inspekter, ni pou inspekter, e ACP, zot pou rapel, le 13 desam de lane dernier, enn sel madam ki ti nome, Madam Boudou, ki vinn ACP. Donk, pou Linion Moris, sel parti ki koz problem lapolis. Pou Linion Moris, sel parti ki koz problem lapolis. Pou Linion Moris, sel parti ki koz disiplinn o nivo de lafors polisier, respe de drwa imin. Pou nou, bizin ena enn sanzman drastik e sa zafer VIPSU la mem sa, pou bizin disband. Pa kapav koz enn minis travay avek mwa, li gagn promosion vit vit o detriman de bann dimoun. Mintnan, la, pe dir ogmantasion saler pou lapolis. Enn dimoun ki mintnan pou travay dan Financial Commission, dan, pardon, Crime Commission, ki fek mete. Savedir ki travay pou l'ICAC. Li serzan o nivo CID, li seconded o nivo, li al, pardon, li al dan l'ICAC, so lapey trwa fwa. Donk, nou, nou pe dir o komiser de polis, o Premie Minis, nou pe dir, zot fane, e zot pe fane, zot fane, zot pe fer pei soufer, krim tou le 15 segonn, ladrog plis ki zame, e ou kone tou teori dir ou si ou gagn 1 miliar roupi de ladrog ou gagne, savedir ki ou gagn selman 10%, ki ou gagn bien plis ki sa dan lekonomi. E Premie Minis zame vinn ek enn politik pou konbat lamafia. Nou kapav vinn an detay lor plizier issue, plizier detay. Nou ena bann informasion ki sorti ar lapolis mem kouma ou kone. Li pa posib ki nou kontigne koumsa. Linion Moris dir bann manm DFSC bizin demisione depi kot zot ete e bizin reget konpletman lafors polisier ki pou enn priorite sou Premie Minis, Prime Ministership de Nando Bodha. E kan mo pou la osi, nou pou kontigne pou fer enn travay inportan o nivo lapolis. E remark bien, nou pa pe koz headquarters ki pa trouv dan okenn bidze, e samem headquarters ki, si li pran dife, li pran dife a enn vites extraordiner avek plizier dosie. Petet sa gouvernman la pe swete ki dife pran pou plizier dosie pa leve demin kont zot. Mersi. Mersi. Mersi, Rama. Pou nou, lapolis, li extrememan inportan, kouma nou dir li, li bizin ena lindepandans, efikasite, transparans. Kifer? Parski nou le enn pei prop. Nou le met prop, nou. Koripsion, trafik ladrog, tou ki ilegal, nou le met prop. Sa se lamision de Linion Moris. Mo pran lokazion de sa konferans de pres la pou abord enn size ki mo pa finn aborde dan lepase. Li konsern mo bilan de 2014 a 2019 konsernan le travo piblik, lezinfrastriktir piblik, e enn obzektif ki nou ti ena, sete la dekonzestion routier. Azordi, mo kapav dir ki dan enn konferans de pres avek le minis dalor, kamarad Vishnu Lutchmeenaraidoo, sete an 2015, mo ti fer lans le proze de dekonzestion, le proze de dekonzestion routier, e sete le 15 oktob 2015. E azordi, kan mo get seki finn fer, nou realize, seki mwa mo'nn realize, seki mwa mo'nn pilote, e seki Linion Moris pou fer. Azordi, kan mo get sa, mo trouve ki, an fin de kont, apre 2019, kot bann gro proze ti lanse, la dekonzestion routier, sete esansielman sink eleman. Enn eleman, sete double echanzeur a Phoenix. Deziem, sete le pon A1 M1 ki finn inogire, la koumsa mo pe koz sa. Le trwaziem, sete le tinel Ring Road faz 2 sou lamontagn des Signaux. Le katriem vole, sete lafaz Ring Road faz 3, setadir kan nou sorti tinel la, nou kontourn Vale Pito e nou al sorti lor lechanzeur de Quai 2. E le dernie vole, sete rakord sa pon la avek larout ki al dan direksion de Bambous, de Chebel. Sa proze la, sa dekonzestion la, mwa ek kamarad Vishnu alepok, nou ti anons sa e nou ti dir li pou kout apepre 15 miliar de roupi e ki pou permet enn vre dekonzestion. Ki'nn arive? Mwa, mo finn pilot, mo finn pilote, mo finn fer design, mo'nn fer procurement, mo'nn fer le lansman de travo, mo'nn fer le debi de travo pou le Phoenix. Le minis apre ki finn vini, finn konplet le travo, lamasinn ti deza la. Konsernan le pon A1M1, sa pon la, se enn pon de plis de 300 met de lon, plis de 110 met de o, ki baze lor de pilonn, ki li so baz se bann blok de 25 met de lon, 25 met de larz e 25 met de profonder de beton. Pou fer sa, nou ti fer enn lapel dof, ofet se bann Korean ki finn design sa, le KEC, Korea Expressway Corporation, ki e lakonpagni deta de la Corée du Sud, ki enn de bann pli gran konpagni o mond konsernan lezinfrastriktir, le pon e le tinel. Li, li'nn design sa, e nou'nn fer le procurement final divan, finn fer tender devan le procurement board, e se enn consortium franco-morisien ki finn gagn sa kontra la, Transinvest. Me seki ti extrememan inportan, ki ti bizin enn konpagni internasional ki finn deza fer omwin de pon koumsa, avan nou donn li sa kontra la, parski nou pa kapav dir koumsa, koumsi, be, abe, li vinn fer, li vinn seye a Moris. E se la ke lakonpagni Bouygues, ki enn konpagni internasional, rant dan sa consortium. Alor, ki nou ti bizin fer? Premierman, nou ti bizin konsolid, sekiriz le flan. Se bann flan de montagn ki fer plis de 110 met de o. E tou sa bann sa la, tou sa bann falez la, zot ti ena bann ros frile, savedir ros ti kapav tonbe. Donk, dan enn premie tan, finn ena enn sekirizasion de flan de montagn. Lerla, dan enn deziem tan, finn ena sa de blok de 25 par 25 met, de 25 met de profonder, ki'nn fini fer, lerla inn fer sa de pilonn la. Se a sa moman la ki mwa, mo finn kit le minister des Infrastructures Publiques. Alor, le pon e termine. Mintnan, mo poz trwa kestion. Enn, eski finn ena cost overrun? De, eski finn ena time overrun? Sertennman. E trwazieman, le stress test a ete fe par ki? E nou ti a kontan kone kisannla inn valid sa stress test la. Mo koleg ti deza poz sa. Kan mo ti vinn minis de MPI, mo ti tom dakor avek Sir Anerood Jugnauth, ki ti dir mwa pran sa minister la, e nou ti tom dakor lor trwa kiksoz. Fode ki travo ki fer, parski nou ti ena tou bann problem Terre Rouge Verdun, bann problem Ring Road, e ti dir mwa, donn mwa trwa, nou ti tom dakor lor trwa kiksoz, trwa priorite. Enn, le travo bizin de kalite internasional. De, pa bizin ena cost overrun. Trwa, pa bizin ena time overrun. E kouma zot kone, bann Terre Rouge Verdun ti koumans par 1.2 miliar, li retourn lor 2 miliar. Ring Road Phase 1 koumans par 1 miliar, li vinn 2 miliar. E ti dir mwa, zisteman, res dan le kou. E se sa ki mo'nn fer pandan sa kat bann ane la. Mintnan, finn ena lesanzer de Phoenix, finn ena A1 M1. Aster, ki finn arive? Eski le problem de la dekonzestion finn regle? Lakestion, nou pou kone, nou pe trouv li. Seki bizin fer azordi pou Linion Moris, nou pa pou ena minister de travo ouswa minister di transpor. Nou pou ena enn minister de la mobilite. Ki vites dimoun bouze dan Moris? Se la mobilite ki dikte ki vites pei la bouze. Le ritm di pei depan de la mobilite. Si ou pe pran 2 er tan pou rant dan Port Louis, savedir dan enn zourne ou kapav fer selman de trwa demars. Si ou pe pran 1 er tan pou rant dan Port Louis, ou kapav fer plis demars. Laktivite ekonomik, laktivite di pei depann lor le ritm de la konzestion ou la dekonzestion. E azordi, lamanier pe fer dekonzestion, mo trouv sa, premierman, amateris, dezieman, piecemeal, e trwazieman, pe fer li par trial and error. Alor, nou al koup riban dan pon, Pravind Jugnauth inn al fer li. Inn al koup riban dan Phoenix. Inn al koup riban dan Quai 2. Le problem, li pa la. Sa bann proze la inportan. Me seki inportan, se eski nou pe metriz le rezo routie de Moris? Eski nou pe ofer o 600 000 veikil dan Moris enn fluidite ki inportan pou le ritm ki sa pei la bouze? E pou nou fer sa, Nou, dan Linion Moris, nou pou ena enn minister de la mobilite nasional, ki pou konpran le travo e ki manier tou le sistem modal, bann vwatir individiel, bann bis, Metro Express, bann pwa lour, ki manier bizin get sa dan lansam. E azordi, pe fer li de manier amateris, pe fer li pou politik. Nou al koup riban, nou apel li Sir Anerood Jugnauth Dam, Bridge, SRG Bridge. Nou aprann li, nou al fer enn koup riban dan Kede. E le minis tap lestoma, dir koumsa ki linn fini metriz tou seki konsern lezinfrastriktir routier. Mo pou dir, mwa, mintnan, pou Moris azordi, ena priorite si nou anvi enn vre dekonzestion routier e ki nou pa perdi letan e ki nou ena lasekirite routier, parski ena 150 mor lor larout par an. Nou bizin, alor ki bann aksidan pe kout nou 4 miliar de roupi, konzestion kout nou apepre 4, 5 miliar de roupi a laktivite ekonomik, nou bizin fer enn serten nonb de kiksoz. Premierman, Ring Road Phase 1 ki mo'nn repare apre ki li ti kase. Ring Road Phase 1 ki mo'nn repare apre li ti kase. Nou bizin amenn Ring Road Phase 2. Nou bizin fer le tinel sou lamontagn de Signaux. Avek sa tinel la, lerla tou bann trafik kapav evit le sant de Port-Louis e kapav rant dan Port-Louis otreman ke par le port. Parski azordi, tou sa konzestion la, li vinn pas par le port. Nou bizin fer Ring Road Phase 2, setadir nou bizin fer le tinel e le tinel sou lamontagn de Signaux. E nou bizin fer li le pli vit posib, parski plis nou perdi letan, plis le travo pou kout ser. Deziem kiksoz ki bizin fer, ki inportan, nou bizin ena enn traffic modelling unit. Trafik li kouma dilo. Li spill over, ouswa li amase. Lermem ki ou gagn bann jam. Be nou bizin enn traffic modelling unit. Mwa, mo ti met an plas avek le Korean enn traffic modelling unit, zisteman pou get enn kout ki manier pou marye trafik ant Metro Express avek le trafik, le rezo routie. Bann la inn demantel sa. Sa traffic modelling unit la inn sorti, parski le traffic modelling unit, li ti permet ou fer enn fotografi a enn moman done. Apre nou dir koumsa, be si sa trafik la, li ogmante par 10%, 15%, be ki pou arive? Le modelling fini dir ou, be pou bloke laba, pou bloke isi, pou bloke laba. Nou bizin amenn enn traffic modelling unit nasional. Deziem kiksoz ki extrememan inportan, nou bizin enn traffic control center. Sa, se enn ekran zean, li kouma dan lasal sinema, kot ou ena le rezo routie de lil Moris lor enn lekran, an tan reel. Azordi, okenn robo pa sinkronize ek so kamarad. Nou tou kone. Robo Beau Bassin pa sinkronize avek robo Rose-Hill. Robo Rose-Hill pa sinkronize avek robo Ebene. Robo Caudan pa sinkronize avek robo pli divan, Terre Rouge. Nou bizin enn sinkronizasion nasional. Enn traffic control center ki li ete, li ou trouv tou an tan reel lor enn gran ekran, e ou ena trwa kouler ki paret. Kouler rouz kot ena enn jam, kouler oranz kot li pe roule, e kouler ver li fluid. E kouma ou get sa, ou fini kone toutswit antie lil Moris ki pe pase dan Flacq, ki pe pase dan Pamplemousses, ki pe pase dan Port-Louis, ki pe pase dan Vacoas, ou ena enn foto imedia an tan reel de la sirkilasion routier. E bann veikil, bann dimoun, bann otomobilis, zot kapav mem ena sa lor zot lekran, zot kone letan zot pe roule an tan reel, ki sime bizin pase, ki sime pa bizin pase. Mintnan, kan ou ena sa control center an tan reel, kot tou bann robo sinkronize, bann inzenier zot asize, zot, li vinn kouma robine la. Kot larg regar, kot ferm regar, kot konsey bann dimoun, be pran tel direksion, evit tel larout, pran tel sime andan, andan, e sa traffic control unit la, center, nou bien bizin met enn pou nou ena enn fluidite dan le pei a Moris. Alor, vwala inpe nou, o nivo de Linion Moris, nou bizin fer, terminn le Ring Road Phase 2. Faz 3, li pran tinel, li al kot Kew, li kontourn Vale Pitot. Petet li inpe difisil, li kout inpe pli ser, me le tinel, forseman, bizin fer. Dezieman, nou bizin amenn nou Traffic Modelling Unit. E trwazieman, nou bizin nou Traffic Control Center, parski sinon, nou pou ariv enn sitiasion extrememan grav. Parski nou flot de veikil pe ogmante par 10, 11, 12% par an. E deza, le proze ki nou ti fer dekonzestion, ki mo'nn pilote mwa, sete le proze de 2014. Deza, nou ena 10 an, nou 10 an an retar. E pandan sa 10 an la, laflot inn fini ogmante 10% sak lane. Savedir nou pe trouv nou dan enn sitiasion ke demin, si nou pa fer atansion, si nou pena laflidite neseser, nou pa pou kapav, lepei pou vinn enn anbouteyaz, pou ena enn anbouteyaz nasional e nou pa pou kapav bouze. Lot kiksoz, nou bizin reflesi, eski le pwa lour bizin roule a sertenn zer? Quel est le rôle de Port-Louis? Eski bann warehouse bizin andeor Port-Louis? Alor, ena tout enn gran refleksion pou fer lor lamobilite. Parski se lamobilite ki va dikte le rythme de l'activité économique et l'activité administrative du pays. Si lakour pe sieze ant 10 er ek 2 er, be ena enn problem. Si ou pa kapav rant lakour pandan sa period la, be le case pa pou antandi. Alor, le rythme de l'actualité économique depann lor lamobilite. E enn nou bann priorite, li pou zisteman sa mobilite la, nou get sa kouma bizin fer. E nou pa fer infrastriktir zis pou al koup riban, pou nom tel sime, donn tel nom, sa se tro fasil. E fode pa ki nou gaspiy larzan lepep. Fode pa ki nou koumans enn proze ki koumans a 1.2, li terminn a 2 miliar. Fode pa ki nou fer enn proze ki koumans a 2 miliar, li terminn a 4 miliar. Parski sa, enn infrastriktir, si ou pa zer li bien, li enn trou san fon. E nou bizin enn vre zestion de fon piblik, e nou fer bann proze ki bizin, e nou pa fer proze zisteman pou gagn vot e pou fer. Alor, enn lot proze ki mo'nn fer, se larout ant Lavizi, Lamari, ki la finn dekonzestionn Ganga Talao an parti, ki pou sorti Lamari pou vinn Beau Songe, ki pou sorti Beau Songe e ki pou vinn Flic en Flac, e ki pou fer Flic en Flac pa enn kil-de-sak. Tou sa bann proze la, mo'nn inisie zot, mo'nn pilot zot, e mo ti amenn enn lot kiksoz ki extrememan inportan, sirtou apre le dezas de Ring Road Phase 1 ki ti afese, e le dezas de Terre Rouge-Verdun, mo ti amenn le Geotechnical Unit, ki nou get le sol, la konpozision di sol, avan ou poz sa blok 25 met par 25 met la, ou bizin kone si pa li kapav siporte par le sibstra anba, sinon, kouma li koul 1 santimet ou 1 milimet, sa plato, tablo, lor sa de pilie la, li andomaze. Donk, nou bizin depans kas kouma bizin, e pou nou, donk, se sa dan sa direksion la nou pou ale. Alor, pou mwa, donk, mo finn gagn lokazion, azordi mo pe dir li, konsolid, konstrir Lil Moris modern, Urban Terminal de Victoria, tou sa bann lezot proze, Phoenix, A1, A1, tou bann lezot sime dan lesid, le sime dan lest, le sime ki nou pe fer o nivo de La Vigie, kouma mo'nn dir, nou ti ena boukou proze e nou pou kontigne, mo pou fer li avek mo bann kamarad Linion Moris, touzour an respektan le fon piblik, lakalite, no cost overrun, no time overrun, e sirtou nou get enn kou ki nou metriz le rezo routie e nou metriz laflidite. Si nou pa metrize, nou pou ena enn zour enn anbouteyaz nasional e lepei pou stand still, nou pou asize, nou pou gete e nou pa pou kapav fer, tout aktivite pou arete. Vwala seki mo ti ena pou dir azordi e si ena bann kestion nou kapav reponn, nou pou reponn. Avek to permision, avan lapres poz kestion, zot trouv sa plak ki mete pou sa animo Jack Labrousse la. Mo'nn al laba de fwa. Fer onte a SAJ, mank de respe a Sir Anerood Jugnauth pou met enn kalite plak koumsa. Met enn kalite plak ki pena mem Sir Anerood Jugnauth so nom lor la, met SAJ Bridge, e ki fer ki dan 10 an, bann zanfan lekol pou ena koumans ena enn kestion quiz, SAJ Bridge stands for what? E lamazorite pa pou kone. Kapav, etikman, estetikman, li vilin, moralman osi, kouma kamarad Aibor pe dir. Li vilin. E zot kone, wi, sa, zot kone sa de kote ki'nn mete pou anpes dimoun sote la. Li mete swit a bann reprezantasion de Linion Moris. Zot ti bliye, e zot met barble lor la, e zot bizin met enn lot zafer lor la, parski dimoun ena osi enn viewpoint. Me zot pena vizion. Zot pa kapav, kan Nando inn kite, zot vizion inn dodo. Alor, Sir Anerood ti ena vizion, nou, nou ena nou vizion, e latelevizion la, pou televizion osi, nou ena enn vizion, pou nou dir ki enn de bann kiksoz ki pou sanze le landime de Linion Moris, de nou sa, de Linion Moris, se sera la MBC. Du jour au lendemain, nou pou sanze. Proteksion travayer. Pour le bien de tous.